20 tan, a thupi. Pathian in Abram a sam. Huan, Toupa'n Abram kiangah, na khua akipan leh na naute akipan leh na pa inn akipan pawt inla, kon etsak ding gamah pai in, chi thupi mahmah in kon bawl dia, vual ka hon sawl dia, na min ka hih thupi ding, nang vualzawlna na hi ding, nang hon vualzawlte ka vualzawl dia, hon hamsiat peuhmah ka hamsiat ding, nangmah lei ah nam chih vualzawl in a om ding uh, a chi hi. Abram in a zi Sarai leh a naupa tapa Lot leh a thil kaikhawm tengteng uh leh Haran khua a a mi neih tengteng uh a pi a, Kanan gam ah teng dingin a pawt ta ua, Kanan gam a tung ta uhi. Hiai gam na suante kiangah ka pe ding, a chi hi. Huai ah a kiangah kilak Toupa adingin maitam a doh ta hi. Pharaoh in a tungthu a mi kiangah thu a pia a, amau a pha ta ua, a zi toh, a neih tengteng toh. Pumzatawm ding, Pumzathang a kon chih hi. Easy money. Easy money is the pitfall of the zombie. Sum mahmah deih tel kekeu. Heutupa Suasuan in scooter nei lai a. Tu leh chuan nei lai a. Leh tai bang leh ta bang a. A tai dan ka hon ching zual dia. Huai a in pam uh, huai lampang pen kha, i lam ngai tete in ban lampang pen chia tou koi. Huai deng lam kipan chia hong suk koi chiang a nak mu nop nop. A scooter hengna pen tu koi khol lou, amah ngawng kuk a. Heutupa, upapa Khoikhang Pau, Paudan. Tualsung saptuam PBCC Kanan, Tualsung Baptist Committee te leh program ka bawl zou ta ua. Ko bale te mama ka hi ua. Ka leh te bale ekta ta ka sa mama ua. Pasuan, Pasuan leh. Huai bak a, tuailaite Toupa'n hon laih chiang uh kei bang pa, chih tak un ka kipak a. Upa Lunmang a kon chih hi. Tui, i Pa Pathian a nitna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna, kei leh tu leh tangtawn in na khut ah a om chiat ta hen. Na mi siangthoute'n hiai ah kon pai khawm un, nangmah biakbuk siangthou kon nai ua. Tua hun ah Toupa, na Kha Siangthou in hon pon kon ngen hi. Pathang. Ana kiging o. Tuailaite. Na mel uh bang hoih in, na nak bang kikhopih pen. I zawnna ziak uh i khepi chin uh bang kum del dawn. Tek tol hang mah bang. Khatvei U Ding toh dua a ka pi deuh a. Sang, sang, North East 150 om ei, kap o. A that kichian hial pan o. Tua lou na, heutunu Do Niang Paudan. Thil hih dia chih chiang a leh hih zokzok lou a, kikhel pahpah a ka. I local vice chairman Pasuan Pumzasuan zi. Tuailaite'n leh bang hih na mai ua. A ban ah, i veng a penglam i thei chiat ua. A pan Khominthang a, a thupuan. Hong tel un, hong tel un, nandal tournament, nandal tournament. A masa in a, ka tuailaipi, tuailai di Zanglian pai tengteng a masa in a, i hondampa Jesu Khrist min in a chibai kon buk ahi. Tuailai di hi, kigin ni sung khawng ahihkeileh outdoor khawng a kitel nai in a, Kimawlna chi tuamtuam te kitel ahihman in a, kitang khong ahihkeileh sinus khong hon puang. Dongkhol i chihte, kuate hiam chih. Dongkhol i chih chiangin, a langkhat lam ah ana phe velvul, mi la zil lai tak a phone bang ana me, ana tangtang i chihte, mi dongkhol, tuailai dongkhol, Pathian a ding a vualzawlna tangtak lou tuailaite hi uh. I thupi Bible chang, Genesis bung 12. Ka ko sim tuan se se da dia. I thupi in a gen nop tak ahihleh, nang vualzawlna hi chih ahi a. Vualzawlna i hih theihna ding in a bang poimoh hiam? Vualzawlna i hih theihna ding in a, eimah mimal a hi kipiakkhiakna a poimoh masa in ka thei ahi. Huai ban ah upa committee te bang in leng, hiai tu sun a non thilpiak uh vualzawlna i theihna dia poimoh mahmah non piak man in a, tua kipahthu kon gen hi. Thadah, chih chiang, thadah pen mah hi mai ahi. Bangziak a hiai paikhiatpih poimoh hiam chih leh, vualzawlna i hih theihna ding in a, i nundan, i gamtat dan, i gawhei hoihloute paikhiak san poimoh hi chih hi, vualzawlna i hih theihna ding a poimoh hi ka mu ahi. Nihna, amah tungtawn a vualzawlna na sem thei ding, etsakna tuni mahmah a, upa committee te bang in nasepna hiai notepad hon piak tungtawn in a vualzawlna na sem ua, tuailaite leng huchibang mah in a nasep thilhih a vualzawlna hi ding in a hon sam hi. Hiaite apat in Pathian in hong vualzawl ding a, mite leh nang leh kei a dia vualzawlna hi ding hi. Kipak e, hiai teng ka hun khum zou ding. Kei na nget chiang a, bang hiam chi'n lai kinon khawm kha thei kei mai thei a, a lai theilou ahi. Kei chu Pathian thilsiam hoih penpente pawl khat ka hi a. Kei hon theihna tam zaw, hon theilou a tam zaw na hi ding ka gingta. Hon thei chiang mahmah, di chu i pastor pa hon thei chiang mahmah ding ka gingta. Kei ka sang dan ahihleh feet 5 leh inch 8 a sang ka hi a. Ka gik dan ahihleh kg 61 ahi a. Ka om tha ahihleh 77. I sang chiang a 85 tan tung ahi. Kei sang a leh noute, ana kicheicheite, hoih zaw tuamlou na hi uh chih ka hon theisak masa hi. Ka deihna mahmah mun lakte chauh kon sim ding a. Ka vom a himahleh ka mel a hoih. Lak zaw buai buai lou chin kon pan dah dia, ka theihsa uh hi vek na a. Ka mel hoihna thuguk khat kon gen, ka sam ahi a. Sik kil bang leh a kawi lou a, sik tum thei ka hi. Puan bang leh maimai lou ka hi a, puan bang leh sawp thei ka hi a, nawt leh nawt tang thei ka hi. Evangelical Baptist Convention Church, Baptist Youth Fellowship, Kanan, New Lamka, kipahna thilpiak, Pastor K. Vungzathang, nisim 20 leh 21 October 2018 kikal sung, BYF Day zatna hun a tuailaite a dia thutak ankuang hon luisak a, tua tungtawn a koute a dia vualzawlna manphatak na hong hihna ziak a kipahthugenna in, Toupa min in hiai kipahna laipi ka hon pia uhi. BYF sik leh tang in, Huplal Guite Chairman in suaikai a, K. Dongsiamding Secretary in suaikai hi. A ban ah local chairman, Pa T. Chinthang, a thu kibang ahi a, a min chauh kibang lou hi, mun i sim thak nawn kei ding a. Chairman, chairman cheng ding lai hen la ni la maw. I judge te, tutung judge te mi thum a kisep a, Upa Donian Mang, Upa Upa T. Khoithanpau leh Nu Hauliante ahi a, hiai lam ah tou hen la, khat in hong pai mai leh maw.